przyjechała na rajzie ino obejrzeć, ale ją wiedziała, że jak ją tego hopa banda chciała, to nigdy nie przyjedzie do mnie nazad do Polski. I albo został woź, zaczynał życie od zera na nowo, albo na daleko. On tam, ona tu. I decyzja zapadła. I decyzja zapadła. A było to do ciebie trudne? Ja chyba była za młodą albo za spontany, żeby tak daleko myśleć. Niekiedy człowiek to tak, bo wiem, że byłaś bardzo silnie też związana z swoją Ja. rodziną. Ja. I to taki zawsze jest ten moment, że człowiek się zastanawiał, czy... Ale no to nie, też drugi koniec świata. Tak naprawdę, jak się siednie w auto, to się za te 8 Ja. do 10 godzin sam je. Ja. Jakby richtig coś. To masz prawda. Marek, a jako to u ciebie było? Tyś pojechał tam, zdecydował, że się tak z dnia na dzień, czyś to miał w planach? Znaczy planować on nic nie planował, matura zrobił, chciał na 2 miesiące pojechać, nie? Coś z tego robić, no i tak się z tego zrobiło 20 lat teraz. I tak jest ta łatwo na 20 lat. Niestety no chciałem studiować, ale w tym czasie stwierdził, nie wymyślili jeszcze takiego kierunku do mnie. To ty go wyjął. Ja też No, nigdy się nie umiała zdecydować, w którą dlatego- stronę. No ale potem Ausbildung zrobił u nas tam w firmie, no i tak chłostał już, nie? I tak jest łatwo w tych No, miejscach. jakoś tak, no blisko do Bodensee mamy też. A, z tego miejsca, Wszędzie jak ty blisko, mieszkasz, ja. masz też blisko do Bodensee. No to też jednak zawsze Wszystko czymie pasuje. człowieka w takich miejscach. Nie. Jowo opowiada, drodzy słuchacze, że ją w 2002 roku wyjechała też do Monachium i ją do dzisiaj pamięta ten mój dzień wyjazdu. Ją nawet pamięta, co ją miało wleczone, jaką była pogoda, jakie mi emocje wtedy towarzyszyły. Mi to przyszło bardzo ciężko. Mi bardzo ciężko przyszło, bo ją tak do końca nie była zdecydowana. Ją nie wiedziała, czy ją tego chce, czy ją tego nie chce, ale chciała spróbować. Tym bardziej, że zawsze kochała ten niemiecki. Do mnie ten niemiecki, ta niemiecko-gotka była taką fajną, że ją dali kochum go dać po niemiecku i to mnie też tak mocno podkusiło. Ale my ciebie obie pakowały. A jak my beczały. tak to w życiu niekiedy jest, że człowiek się zdecyduje. Czy was na początku coś zaskoczyło mocno w tych miejscach? Ja. Mnie zaskoczyli ludzie albo mentalność ludzi, chociaż Gerec to jest takie miasto mieszane. To jest taki z byle jakich kątków świata przyjechali i w jednym mieście się spotkali. Ale mnie zaskoczyła mentalność ludzi, że oni byli tacy, każdy dla siebie. A ją je bardzo otwartą i ją z ludzi strasznie potrzebuje. Rozumiem. U nas to na tych wsiach jest trochę inaczej. Każdy każdego znał i u was w Walcach, Marek, pewnie też tak, że każdy, no idziesz i znasz praktycznie każdego, jak mieszkasz. No ja mam akurat to szczęście, że też mieszkam bardziej na wiosce, nie w jakiejś Großstadt, że Ja. nie znasz ludzi, tam się też wszyscy znają ze To sobą. się człowiek Ja. jednak umie trochę szybciej odnaleźć. Jedyne co było takie zaskoczenie, no że tam żaden nie gadał Hochdeutsch, no Schwäbisch, nie? A, To się trzeba było jeszcze ten nauczyć, dialekt, ja. jeszcze ten dialekt do tego, no i Bajrowski też pamięta, że to nie było do mnie tak, chociaż ja myślała zawsze, że umie po niemiecku. Adam, a powiedz, no co wpłynęło na wyjazd tych Teksańczyków? Teksanery wyjechali w 1854, z tego, że tam była pierwsza bieda, bo to było Ja. przed Gruboma jeszcze, czy tam początki tych grubów, potem każde dzieci miały familię, bez to też potajlować, ja majątek był tą jedną rzeczą. I choroby, sam były richtig choroby i głód. Bez to te sytuacje spowodowały, Faraosz Moczygimba, który wyjechał 2 lata więcej, był już w Teksasie, on się tam opiekował niemieckimi siedlungami, tak richtig z Elzas. On padał, co oni bano się na kupie siedzieli, jak mogą wyjechać i tam spróbować coś nowego, ja. I to była jak gdyby taką pierwszą motywacja, tym bardziej, że z Niemiec wyjeżdżali, już z innych gebietów Niemiec wyjeżdżali już prędzej i zakładali tam miasta typu San Antonio i te insze, tam może miejscowości, co się nazywają Fredericksburg albo New Braunfels i tak dalej. Widzisz, ta wymowa tam, dobra. Ale faktycznie mąż ten niemiecki w tym Teksasie dość festy i oni nawet to nazywają Texas, German Texan. Że ale te roski to jest jedna forma. Potem jak Ślązoki tam przyciągli, powiedzmy tak 10-20 lat później za tymi Niemcoma, oni założyli te śląskie zydlungi i bez to oni też zachowali śląską gołtkę z XIX wieku. Ona jest dość festy zbliżona do naszej dzisiaj. 95%, jak to profesor Wolesz gołdał, je identyczną. No i faktycznie jak ludzie przyjeżdżają z Teksasu z Farożem Kurzajem co roku na Pilgerfahrt, ja, no to mamy z tych niektórych ze starej generacji, ale oni mają 70+. Jak oni łonaczą, niektórzy bez akcentu, a niektórzy mają właśnie śląski z fajnym amerykańskim akcentem, tak trochę. Niektórzy, nie każdy, ja.
No i tutaj ja bym chciał pozdrowić właśnie Sally Sekua Schaefer, bo ona genau zrichtowała ten pierwszy słownik w zeszłym roku. I ona... jest też właśnie literatura, już my tutaj wyszukiwali Ale różnych... to jest pierwszy słownik śląsko-angielski, o tym trzeba pamiętać, ja? To nie jest niemiecko jakiś tam polski, czy to jest śląsko-angielski pierwszy słownik, on się mianuje Nasza umowa w Teksasie. Sally robiła nad nim 30 load. Potem Farosz Kurzaj padał, Eli bych to przyedytował ze śląskiej alfabetu, jako to ja, nie ma sprawy. No i w zeszłym roku w grudniu to wydali właśnie w Teksasie. Bez to jego Farożu nie moglibyśmy tak tutaj u nas wydać też w Heimacie, bo to ludzie byli zainteresowani. No i na tym teraz robimy, żeby ten forward, ten Einleitung, żeby przekludzić te wprowadzenie na śląski i wydać to właśnie po śląsku u nosa. Niesamowite, kochani słuchacze, ja bardzo ubolewam, że Jowo tego nie mogła pokazać. To jest zawsze taki Zrobimy moment, fota, ty. taki moment, w którym nie mogła tego pokazać, bo my są tutaj, jak wszyscy siedzimy w tym studiu, zafascynowani. Ale w tej chwili zapraszam was na chwilę reklamy, a po reklamie zaprosimy naszego słuchacza, bo już mamy pierwszego słuchacza, który chce się z nami poosprawiać. Reklama i wrócimy. Widzicie, abyście kurpejcysz jeszcze nie słyszeli, nie? Czego? Kurpejcysz. Nie. Ha, Heidelberg. Ej, ale- Heidelberg nie mógł, bo w Heidelbergu. Heidelberg nie mógł Schwäbisch, nie mógł Badisch, nie mógł Bayerisch, mógł Kurpejcysch. Jak ja przyjechał, ja Entschuldigung, wo kann ich hier mein Gepäck lassen? A Schliesswäscher. Bitte was? Schliesswäscher. Können Sie es nochmal wiederholen? Deutsch, bitte. Schliesswäscher sind da drüben. Genialne. Aby gęby nie poradził otwierać. Ja się pod tym przyzwyczaiłem, no, że to była gota, to... Ja nie rozumiem do To, dzisiaj. to trwało, ale to ino Hausmeister Te go potem. bajeroki jak gadają, to ja bardzo lubię słuchać, też bo kocham. oni mają tak super wymowa, ale ja połowę nie rozumiem. Domyśla się można źle, tak jak sa Robert mi, poła cię no rozumie, a poła mnie sa szydzisz. Napija się, żeby mieć dobrą ślimę. A słuchają nas, ciocia Teresa, wiecie co to no słuchał, No to fajnie, to dobrze, to się cieszę. tego robię. Kurde, tak mieć możliwość, żeby to... Ale fajnie, że tyle młodych ludzi zajdzie, że nie... No dobrze, Ej, Marek, my tu mamy jeździć co drugi tydzień, bo co tydzień no się nie. Ale- Co Bo nie się bo nie z Niemiec, panie. Markowi zarapować. Proszę cię, proszę cię. Ale powiedz mi daj przerwy. Ja, bo ja cię proszę. Zarakujesz coś, Marek? Takiego, żeby z przekleństwa. Ja ci go Może ja jakiś ci taki go kawałek? Ty głowie zarakujesz, bo cię nie Ja, znam. bo Jako zaraz ty, ja ci go to jest hicior. Jak ja jeździł z Łopola, my musieli się zatrzymywać na boku, bo musieli to słuchać do końca, bo to było gefährlich, a nie dali auto. Synka może żyć. Kiedyś u mnie na fole pule w radiu leciała, jak mnie policja zatrzyma. Ja, my A musieli... może żyć, może to chce Ej, Marek, ale ja cię za to pozdrowię na antynie. No, ja myślę, Siedzi koło ciebie. ale ja myślę, że byście byli z Januszkowic, a nie z Walców. Nie, już sama gołdą głupoty. A tako to było. Ja cię w ogóle nie znam, nie wiem gdzie... Jernika. Januszkowice była LCE, nie wiesz? Kulturerbe straciła, kurde. bardzo- ja- A czemu was już nie ma? Ja ci powiem, my ostatnio No debatowali, to czemu. trzeba to obudzić. Dobrze, wiesz żeś go co? skludził, ja. ja by z nim wywiad przekludził. Ej, wiesz co mnie Właśnie nie mogę. że ten język śląski tak No zanikł. właśnie nie Jak mogę. to zanikał? Tak, Normalnie, To powiedz mi małe dzieci, ja ci czy pożyci gadają za po śląsku? domsa. Pożycza ci dom za rosa. Słyszałeś mnie? Pożycza ci dom za rosa. no. Co? Autopromocja? Nie wydzielania wody tu. Ja nie chcę, żeby Jak to tu gadali zanikło? wokół. Wejrzyj na to. Ej, ja jak pójdę do domu, to się pana pytać, czy ja się to mogę do przeczytania wejść. Że tutaj Wejść? Możesz sobie to wejść, kupić wejść. No i tak jak obiecałam po reklamach, my są Nazot, no i nasz słuchacz, który już dość chwilkę czekał. Halo, halo, kto jest z nami? Dzień dobry, panie Jusku. Zgadna, że pan zaś się na kole jeździ, rajzuje. Trójką moich kolegów robimy odjazd trasy przyszłego rajdu z okazji 800-lecia Emelniki, także piękna impreza, będzie jeszcze lepsza, jak będzie większa ilość ludzi. To jutro w muzycznym szranku obiecuję do pana i do tych kolegów, co z panem jeżdżą na kołach i zawsze w sumie też do Andrzeja. Baje piosynka o tej kole. Obiecuję. Obiecuję. Ale jak to się fajnie jedzie, jak ta piękna muzyka, no to jest super, a teraz w tym roku chwileczkę przerwy, żeby zrobić. Bardzo nas to raduje. A propos gości, który tam to jest piękna sztuczka, chyba taka, zapomniałem jak ona się nazywa, właściwie to wyjechali tam do Ameryki. Taka niebieska okładka, no
artystów. Ja, nasza umowa w Teksasie. Tak. Przepiękna książka. Historie opisane tak z życia, jak to tam ci ludzie zaczynali, to nie było nic wesołego. Teraz to już jest co innego. No my tutaj, Adam nam dzisiaj też myśla, że styknie nam czasu antenowego, bo ja planuję w ogóle zrobić o tym osobną audycję, ale Adam przyjął dzisiaj też moje zaproszenie. Nie będę zabierać więcej czasu. Bądźcie wszyscy pozdrowieni. Piękna pogoda, fajnie się jedzie. Pięknie, dziękujemy. Jutro Państwa czekam Na pozdrowienia, oczywiście, że będą na pewno, obiecuję, że specjalne pozdrowienia. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem i dziękujemy, że Pan z nami jest. Pan Józef jest z nami co sobota, nie opuszczał ani jednej audycji. To jest niesamowite, nawet z trasy się zawsze do nas odzywał, także życzymy szerokości i nie wie, co się życzy, jak się jeździ na kole. Szerokości. Może Andrzej nam powie. O, żeby nie chycić pany po naszemu, o tak. I chłopcy, nie zmoknijcie. Nie zmoknijcie, ale dzisiaj chyba pogoda zapowiadali, że baje fajnie, więc myślę, że nie zmokniecie. No to my wrócimy tutaj do naszych kochanych gości. Adam się rozłożył pięknie z literaturą, no niesamowicie. Jakby my mieli dzisiaj 5 godzin czasu, to też by audycja mogła powstać. Ale my wracamy tutaj do naszych tematów, wracamy do naszej emigracji. Powiedzcie mi, jak wygląda ta wasza codzienność? Czym się zajmujecie, czy nie wiem, jak pracujecie, jak się w ogóle czujecie w tych swoich pracach, jak wy się te życie tam układało? Może tak. Taką codzienność. Po domowemu. Po domowym, ale czy ty, Patrycja, żyjesz tak po śląsku? Ja uważa, co niedziela o 12 mamy mi tak. Nie zawsze mu kluski i rolady i modrą kapusta. A powiedz, czemu nie masz kluzek? Aha, teraz powiem, czemu nie ma klozek, bo on chopa ślązołka, ale on nie je klozek. To hobby Teksanery ci powie. Też Nie nie ją kluzek. kluzek? Nie lubią. Ale ja powie, że ja lubię kluski, ale dobre kartofle umaszczone to by wygrały. Ja. To też nie Ja. wiem. Tak? Czyli żyjecie. A dzieci? A dzieci gadają po śląsku, żyją po śląsku. Bo ja taką osobę, co ja bardzo lubię wszystko, co wyniosła z domu, żeby to było i u mnie na stole, i u mnie w domu, i ja lubię piżdeka na stole, i strojki mieć. Tak jak to pierwej się gołdą, Ja- tak ja to lubię Tak jak dali. w domu rodzinnym. Tak jak w domu rodzinnym. I ją to mu dali, i ją to dali. Pielęgnujesz Pielęgnuję, to. ja. A wierz mi, że twoi znajomi i przyjaciele bardzo to w tobie lubią. Ja. Udot bardzo. Właśnie wieczorem się pyta, jak i słuchała, co Marek miał do powiedzenia, bo Marek gołdą uwoz tam w mieście, że w miejscowości, że wszyscy się znajcie i wszyscy żyjcie co podobnie jak w Polsce. Nie. A u nas jak idziesz do kogoś, to musisz 3 dni prędzej powiedzieć. Oprócz naszych znajomych Ślązoków. Tam możesz przyjść zawsze i kiedy chcesz. Bo w Niemczech się trzeba umówić, to nie jest tak, No Anipa, bez to. to nie I jest to ją miała na myśli ta mentalność tego człowieka tam. tam. Choć Ale- ja muszę powiedzieć, u mnie tam akurat to nie ma z tym problemu, żeby się trzeba umawiać, tam ci dzwonią do drzwi, zaraz ktoś jest albo coś, to jest, nie trzeba się za fest umawiać. Mącie Można inaczej. myśli woz Ślązoków. I Niemców na przykład też. Aha. Także tam wszystko funkcjonuje jeszcze normalnie. A macie też tak, że jak żeście są teraz za granicą, że jeszcze bardziej czujecie ta przynależność taką do Śląska? Jeszcze to się mocniej, bo u mnie na przykład tak było, że ja się jeszcze bardziej mocniej czuła Ślązoczką. Wtedy tam ta przynależność moja jeszcze bardziej się czuła Ślązoczką, jak tam U pojechała. nas w mieście jest bardzo dużo Ślązoków, co dzisiaj też nas słuchają. Pozdrawiamy serdecznie całe Geredzryt. Wszystkich Ślązoków. Nie ino. Nie inno, dobra. I jak są Ślązołki i my się spotkamy na jakie feście, no to jest to tak, jak my to znamy po śląsku. Pamiętajcie festyny w Kraśnicy? No, pamiętamy. Pamiętajcie? Disco albo festyny. Festyny, disco, Ja. kto co ma na myśli. No, to nasza młodość jest. Ja. To jest nasza młodość z naszej tu okolicy, bo u Marka pewnie to były zaś inne Hardawa. miejscowości. Inne. Twardawa, nie? Myślę, że nie jedna buzia się teraz ośmiała i nie jednemu się teraz przypomniały te czasy młodości, te czasy zabawy. Andrzej daje mi znać, że mamy kolejnego słuchacza. Poprosimy słuchacza na antenę. Halo, halo. Ja, halo. Halo. Halo Peter! Halo, dzień dobry. Skąd pan do nas dzwoni? Oj, niesamowite. Pierwszy raz mamy telefon z Geredzryt, także jedną bardzo miło, panie Pejtrze. To się... Jakby ktoś z was chciał, to jest taką muzyka
rap, hip-hop, dobrze go Marek? Ja. Wpisujecie sobie w YouTube Funky Cox, czyli koks tak jak ten koks do palenia w piecu, Ino Z na końcu. no Z na końcu, tak? I posłuchajcie, bo naprawdę jest to taką, może nie ten rodzaj muzyki, który my tutaj w naszym Śląsku puszczamy, ale jest, Jowo powie, że przy paru utworach, jak mieszkała w Niemcach, serduszko mi zawsze mocno biło i nawet się łezka zakulała, bo to było tak szczere i tak fajne, że no, może Marek, masz ochota jakiś kawałek nam tutaj zarapować, taki, który może być tutaj u nas na antenie. Możemy, to muszę wybrać może za chwilę. Po Dobra. przerwie. Po Wybierzemy przerwie, coś, po tak. przerwie wybierzemy coś. Mnie się bardzo podobają takie urywki. Na pewno nie będę to miała powiedzieć takie akcenty jak ty, bo mamy, mimo że śląskie, ale mamy każdy swój. Ją se tu urodził i jak se wychował, możesz go dać co chcesz, do Śląska by się przyznawał. To zawsze by mnie powodowało taką gęsią skórkę, naprawdę. Bardzo, bardzo, bardzo mocno to zawsze na mnie wpływało. Mogę dodać coś? Ja. Bo jak my to słuchali właśnie Joterowskie, jak pojdzie na te studia śląskie Gołtki w Katowicach i tak dalej, niestety ludzie o was nie słyszeli, co my po tym przypominali i gadali, wejrzyjcie samo we Śląski i tak richtig fajne Einsätze, Einschübe z niemieckiego, plus ten kreatywny umgang z śląską gołtką. Nie? Ja Bo też to zawsze- jest, nie są jedno wortspiele, ale i to, że to właśnie te rajmy dopasowane z takim właśnie czymś. Ty musisz słuchać i folgować temu, co on chce padać. I tak jak pada. Jest jakoś puenta zawsze ukryta, albo doppeldeutigkeit, Ja. czyli dwuznaczność. Ja. I godą. Coś, co ja żałuję, że nie pociągli tego tematu dalej. Ja też Bo jakby ubolewam. można by je reaktywacją. Byłoby fajnie. Po to my się też tutaj spotykamy, żeby się niektóre projekty na nowo budziły. A ja wam powiem, że zawsze jak słucham Marka, bo dzisiaj my się tak naprawdę prywatnie poznali, to mam wrażenie, że słucham tej muzyki. Jakbyś ty do mnie na przykład chciał teraz coś przeczytać i byś mi to rapował, to ja by zaś wpadła w ten rytmus, jak jest ta twoja muzyka. Mamy słuchacza. Poprosimy słuchacza na antenę, zanim przejdziemy do kolejnego kąska muzyki. Halo, halo, kto jest z nami? Halo? Halo, dzień dobry. Hildegard, ja już kiedyś dzwoniła do was. Dzień dobry pani Hildegard. Ja już dzwonię pani. Spytaj się. Powiedz, przepraszam, chciałam o coś zapytać. Misia. Dobrze go dać. I coś napisał? Franz weź Kettensäger do ręki, zakluczył do łazienki, widział w odnie oczach linki, to będzie koniec twojej Ukrainki. Ja Pozamiatane. widzę Martyna.